maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Adda good news ko kenka, Gilbert lakay. Ania dayta, baket? Nalpasen, fully paid met laengen ti ref tayo a naggapu iti Home Credit. No kasta, mabalinen a mangiruar iti sabali manen nga appliances. Wen, flat screen a TV koma metten a lakay. Adda met washing machine tayo. Ay, wen a. Mabalin dayta tapno adda pagbuyaan ni Nanang no kasta nga umay agpasiar. Mahilig daydiay nga agbuya ket. Wen a, pagbuyaantayo met laeng no kua. Kaano ngarud a mangiruarka, baket? Ti Home Credit mo manen a ti maaramat. Ammom met, alanganin a maapruban no siak ti ag-apply. Wen latta, baket. Good payer ta met. Sigurado a mangi-release da manen. Ta kas nakunam, good payer ta met. Mapanak labiit iti ayan ni Mari Nancy, Tatang. Apay idiay? Ania ti aramidem iti ayan ti gayyemmo? Isublik laeng ti binulodko a gamitna. Ay, dumagaskanto man ngarud iti store. Adda ipagatangyo? Gumatangka iti karne, ta isut' pangaldawanta. Dayta laeng, Tatang. Wen. Adtoy ti kuarta. Gatangmo dayta. Ayna wow. Kurang daytoy, Tatang. No mano ti umanayanna, isu ti gatangem. O, sige. Kitaem a, ta amangan no marabiianka manen idiay, ket pangaldawanta ti karne nga impagatangko. Ni Tatang met, agawidak met la a dagus. Isublikon dagiti binulodko kenka, Mari Nancy. Ay, wen, binulodmo gayam. Idi pay la naminsan nga aldaw a sapsapulek dayta. Sika met ti nangipabulod, Mare. Wen, ngem nalipatak metten nga impabulodko gayam kenka. Ayna wow, sign of aging sa metten dayta, Mare. Wen ngarud, Mare, narigat metten a mailibak. Agurayka. Refyo daydiay, Mare. Refyo ti makitkitak. Na, iyawidmi kadi ditoy balay no saanmi met a kukua, Mare. Mano ti kasta a ref, Mare? Nanginan sa met. Ay, wen, Mare, nangina a talaga. Ngem nag-apply ni lakayko iti Home Credit, isu nga in-inut a binayadanmi dayta. Naimbag pay ni lakaymo, maka-apply iti Home Credit. Wen, Mare, naapruban met a dagus. Mayat nga agpayso no adda ti ref. Ay, wen a, Mare, adda pangikargaan iti karne ken dadduma pay. Ne, apay daydiay? Nalipatak metten. Ala, umayka ta agkapeta, Mare. Adda nabati a sandwich. Iruarko ta ramanam. Adda pay met nabati a pansit ita lamisaan, anakko. Sabali metten ti angotna, Tatang. Kasano a sabali? Nabanglesen a. Ayna wow. Sayang met dayta. Napudo ngamin ti panawen. No adda ti ref, saan koma a mabangles a dagus ti makan. Nanginan sa met ti ref ita. Damagekto man gayam ni Mari Nancy. Amangan no mabalin nga usarek ti Home Credit ni lakayna. Ay, uray saanen, anakko. Isu pay ketdi dayta a bayadam. Ipadas laeng a, Tatang. Awan met dakesna no ipadastayo. Da Mari Nancynto pay, nakagatangda iti refda. Wen a, ta adda natalged a trabaho ni lakayna. Isuda laeng aya ti kabaelanna a gumatang iti kasdiay a ref. Dika man agbalin nga agraraman, anakko. No ania ti adda, isu ti anusan. Adda koma ibagak kenka, Mari Nancy. Ania dayta, Mare? Ngem kasla mabainak, Mare. Ayna wow. Ania ngamin dayta aya? Kastoy ngamin, Mare. Planok ti mangiruar iti ref. Isuna laeng a ta alanganen a maapruban ti Home Credit ko. Ket ania koma ngay ita, Mare? Amangan no mabalin nga aramatek pay laeng ti Home Credit yo, Mare. Ania? Talaga ngamin a kasapulanmi, Mare. Dika madanagan, ta agbayadak met. Ala metten a, Mare. Maasianka kadi met kaniak. Awan pagdanagam, ta agbayadak met laeng. O sige, ngem siguraduem laeng nga agbayadka, a. Ania't kunam nga ibagam, Nancy, baket? Aramaten kano ti gayyemko ti home credit mo, lakay. Ania? Mangiruar kano met iti ref. Narigat sa met ti kasta, baket. Inkarina met ketdi nga agbayad. Wen a, ngem kasano laengen no dumteng ti aldaw a saan a makabayad? Di siakto ti kamaten dagiti taga-home credit. Bareng good payer a, lakay. Ita pay laeng ket siakon ti madanagan, baket. No apay nga immannugotka ngamin? Nagwenakon, lakay. Nakababain met no ibabawik. Amangan no ania pay ti maibaga ti gayyemko. Ala, ipausarmo ti home credit ko. Ania ngay ket nagsaritaanyo met. Ngem siguraduem laeng nga agbayad dayta a gayyemmo, baket. Ay, nawaw, naggapuan daytoy a ref, Betchay? Inutangko, Tatang. Ania? Di met imbagak kenka nga uray dikan umutang? Isu met laeng nga usarentayo, Tatang. Sa pay dakkel ti ref a ginatangmo. Ay, nawaw, relax kay lang kadi, Tatang. Mabayadakto dayta, dakayo ketdi met. Unay kan, narigat ti kasta, anakko. Ni Tatang met, tapno adda met ti ref tayo, a. No adda umay a bisita, di adda makitada a ref tayo. Agbilibdanto kaniak no makitada a dakkel ti ref tayo ditoy balay. Kinagraraman ti kasta, anakko. Uray no, a. Ala, makaammoka man laengen. Agkalma kay lang ngamin, a. Apay a ma-stress kayo ket ref laeng met dayta? Dikay pay agyaman ta adda mausar ditoy balay. Nga, wen, ngem sakit met ti ulo ta utang ti naggapuanna. Agtugaw kay ketdi ta mangiruarak iti juice yo. Adu ti ice tayo. Saanen a masapul a gumatang dita tersina. Bayadak ti utangko kenka, Mari Betchay. Ay, agyamanak la unay, Mari Mina. Adda met laengen ibayadko iti utangko iti home credit. Ay, nawaw. Home credit, kunam? Wen, immutangak iti ref iti home credit, Mare. Naimbag a ta adda home credit ni lakay ni Mari Nancy. Isu a nakiusarak pay laeng. Ay, unay kan, Mare. Saanmo pay a nabayadan ti utangmo iti lending. Ita, immutangka manen iti home credit. Ay, awanmon, Mare. Naiwaras metten ti utangmo. Shh! Ta ngiwatmo kadi, Mare. Ammok nga adu ti utangko, ngem dimo koma met ipukkaw, a. Adda ni Tatang ditoy balay, amangan no mangngegna. No kasta, saan nga ammo ni Tata Tasio dagiti utangmo iti lending? Diakon imbaga a, ta adu ti saona daydiay no maammoanna. Ania? Sigurado nga inaldaw manen nga isut' ibagbagana. Sa pay allergic daydiay iti utang. Ay na, nagturedkan, Mare. No siak, mabutengakon nga umutang iti lending kas kada ania pay dita a pagutangan. No mabayadak ti utangko kenka, talaga nga isardengkon. Awan lat ammok dita, Mare. Drawing to manen dayta. Ay, nawaw. Seryosoakon, Mare. Sika laeng ti nakautangak, ngem grabe met ti stress ko. Diak pay makaturog no dadduma. Kasano laengen ngay kenka a nagsasanga ti utangna? Naimbag a bigatmo, Mare Nancy. Kasta met kenka, Mare Betchay. Ayan ngay ti hulogmo iti home credit, Mare? Ay, nawaw. Relax ka laeng, Mare. Adda ditoy bulsak. Ay na. Kunak la ketdin no nalipatamon, Mare. Isu ngarud nga immayak ta umayko ited. Kasapulan nga itedmo, ta awan met i-back up ko, Mare. Ammok dayta, Mare. Bayadko, Mare. Sikan ti makaammo a mangted iti bayadko, wen? Wen, Mare. Mano a hulog pay ti saan a nalpas, Mare? Mabiit laeng ta kitaek ti listaak. Nabayadak met siguro ti kaguduan nia, Mare? Wen, Mare. Mano a hulog laengen ket malpasen. Okay, Mare. Sika pay laeng ti makaammo iti bayadko, a. Innakon. Adtoyen ti impagatangmo a tinapay, Nancy. Agyamanak, lakay. Ay, wen gayam. Nasabatko ti gayyemmo dita dalan itay. A, sino a gayyemko? Ni Mina wenno ni Betchay? Ni Betchay. Kumusta ti bayadna iti home credit? Adda inyegna itay, lakay. Nasayaat met no consistent ti panagbayadna. Kapilitan a, Ta sika met ti madadael no dina bayadan ti utangna. Ay, nakunam pay, baket. Narigat no reputasion ti madadael. Saantanto a makautang no kua. Dika madanagan, ta kanayonko met la a palagipan ti gayyemko. Sapay koma, ta kasta agingga a mabayadanna amin, baket. Ay, nawaw, kunak la ketdin no nakitangdanka ken Sasa, Betchay, anakko. Saan, Tatang. Apay ngay? Ay. Ne, apay a la uneg ti sennaaymo? Adda kadi parikut? Ha, ne. Adda umaw-awag. Asino ta umaw-awag? Itay pay a mangmangngegko nga agun-unit ta cellphone-mo. Dagiti nakautangak a, Tatang. Ania? Dagiti taga-lending. Ay, unaykan. Immutangka iti lending? Wen, Tatang. Dayta ti ibagbaga kenka. Utangka nga utang. Ania ngay ita? Ania ti umaymo ibaga, Mare Betchay? Agsingirakon, Mare. Ay, nawaw. Ket no monthly met ti saritaanta, Mare? Kasapulak ngamin ta pagbayadko iti lending, Mare. Agsasarunoda metten nga agsingir. Nagadu met ngamin ti utangmo, Mare. Nangus-usaram ngamin aya? Pangaasim, ta i-advance mo koma ti dadduma a bayadmo. Ay, unaykan, Mare. No apay met ngamin a pinaggigiddanmo dagiti utangmo? Diak impagarup a mapasamak ti kastoy, Mare. Talaga a gipitak ita, isu a pangaasim, ta agbayadka koma in advance. Ala, mangtedak iti 2,000 laeng, Mare. Okay laeng, Mare, tapno adda pagbayadko. Diay dadduma, bayadam inton sumaruno a lawas. Talaga ngamin a kasapulak ita. Sige, Mare. No adda ti mapaglakuak, itedko a dagus kenka. Inggatangko ngamin iti wagwag ti kuarta nga inutangko kenka, Mare. Naimbag kenka a ta negosio ti nangusaram, Mare. Saan a kas kaniak. Ay. Sakbay ngamin nga umutangka, siguraduem a kabaelam a bayadan tapno maliklikan ti parikut, Mare. Asino diay immawag, Gilbert? Dagiti taga-Home Credit, baket. Ania? Agsingsingiran. Ay, daytan. Sapay in-block-nak ni Mare Betchay iti Facebook. Ha? Apay nga in-block-naka ket saan pay a nakabayad? Diak man ammo, lakay. Awanen. Nagaramidka iti pagparikutanta, baket. Nagtalekak laeng met idiay tao, lakay. Mapanka man idiay balayda. Agsingirka, ta naganko ti mapirdi no dina mabayadan ti utangna. Wen, lakay, mapanak ita met laeng. Mare Betchay! Mare! Yahoo! Ania ti masapulmo, Nancy? Naimbag nga aldawyo, Tata Tasyo. Adda ni Mare Betchay? Rimmuar met manen. Agsingirak koma, Tata. Dina pay ngamin nai-fully paid ti ref nga inutangna iti Home Credit, Tata. Awanen, nailumlom gayam iti utang dayta a tao. Agraramanto met ngamin. Tulongannak koma, Tata. Nagan met ni lakayko ti madadael no saan nga agbayad ni Mare Betchay. Ay. Sapay awagda nga awag. Ammona kadi nga umayka ditoy balay ita? Saan, Tata. Diak mai-message ta in-block-nak metten. Ay, paunayen ti kasta nga ar-aramiden daydiay a tao. Mabayadanta met laengen ti utang ni Mare Betchay iti Home Credit mo, lakay. Naimbag man ta nagbayad kenka. Ni Mare Mina ti nangted iti kuarta kaniak. Ania? Nasabatko ni Mare Mina dita dalan itay, ket napagsaritaanmi ti utang ni Mare Betchay. Idi naasian kaniak, siakon ti nangtedanna iti bayad koma ti utangna iti kumaremi. Adda utang ni Mare Mina ken Betchay? Adda, lakay, ngem siak ti nangtedan ni Mare Mina. Kurang laeng iti 500. Naimbag kunam a, ta adda gayam utang ni Mina kenkuana. Ay, agyamankami, Diosko. Kunak la ketdi no madadaelen ti reputasionko. Inton sumaruno, dimo ngamin ipapausar iti sabali ti Home Credit-ko, baket. Wen, lakay, saanen. Isu pay ketdi a pagsakitan ti ulok. Ay, nangay ti bayadmo, Mina? Nalpasen a, Mare. Ay, nawaw. Dika man dita. Awan pulos ti inyaw-awatmo kaniak a. Ni Mare Nancy ti nangtedak, Mare. Ania? Isu ti pagbayadna iti Home Credit-mo, Mare. Kurang pay ketdi daydiay a iti 500. Ania ngaruden ti ibayadko iti lendingko no kasta? Makitangdanka manen a, no saan a mabayadan ti utangmo iti Home Credit, naganda met ti madadael. Dayta koma ti pinanunotmo. Ay, diak ammo. Kasla mabagtitakon. Unayen ti kasta nga itsuraem, Betchay. Kaska la al-alia. Maestresak la unayen, Tatang. Kaslaak mabagtit. Agsarmingka ta kitaem ti igid ti matam. Kasla na-black eye-anka. Saanak a makaturturog, Tatang. Ay, talaga a saanka a makaturog a nasayaat no kasta nga adu ti utangmo. Amangan no daytoyen ti ipatayko. Ania? Madepresak sa met. Agpanunotka ketdi iti wagas tapno makabayadka. Dimo italayan a, ta utang met dayta. Ti utang, rumbeng a bayadan. No bilang man ta matayak. Dika man dita. Nasnakunak itayen. Agpanunotka iti wagas tapno makabayadka. Saan man a dayta madepress ti sangkaibagam? Sika ti nangaramid iti kalokuan. Ita, ibagam a kaslaka madepress. Tatang. Awagam dagiti nakautangam. Ibagam nga in-inutem a bayadan ti utangmo. Awan metten ti ref, Betchay. Inlakok, Tatang. Sino ti gimmatang? Ti kaarrubatayo. Inlakok ta isu pay nga ibayadko kadagiti utangko. Kasta. Nasayaat ita, tapno awanen ti pampanunotem. Wen, Tatang. No adda ti umay agsingir ditoy balay, bagaandak. Agbayadak tapno agtalnadan. Makapauma no inaldaw nga adda agsingsingir. Husto ngaminen ti utang. Kontrolem ti bagim no dimo kayat ti maisagmak, anakko. Ken dika agbalin nga agraraman. Dayta a kinaagraramanmo ti pakaisagmakam, kunak met. Ay, nawaw! Saan a dakes ti umutang. Ngem no umutangka, siguraduem a kabaelam a bayadan. Iti kasta, awanto ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Sika pay laeng ti agpalengke ita, Roberto. Ay, nawaw, kapilitan a baket. Siak met ti awan trabahona kadata a dua. Agyamanak ta maawatannak, lakay. Siak ti rumbeng nga agyaman kenka. Ngamin, sika ti agdisdiskarte tapno dalamutentayo. Wen a, ta adda met ammok a trabaho. Saan a mabalin nga agtugtugawak. Ta no kasta ti aramidek, awan a, mataytayo iti bisin. Dayta ti kayatko kenka, Ibiang. Nadiskarteka nga asawa. Isu met ti insuro ni nanangko. Ay, wen gayam, kumusta diay kinasaritam idi Lunes? Hiring-da pay ngata? Adda kano metten innalada, baket. Sayang met. Wen ngarud, kunak la ketdin no adda pag-applyak. Awan met gayam. Awanen a, extended manen ti panagtambayko. Kumustakan, Roberto? Nasayaat latta met, Tatang. Ita laeng a nalagipmo ti nagpasiar ditoy balay ket asideg laeng met. Bisiak ngamin, Tatang. Siak ti mangas-asikaso kadagiti ubbing. Ita laeng a nawayaanak ta saan a nagtrabaho ni Ibiang. Ay, nawaw. Agingga gayam ita ket ni baketmo ti agtrabtrabaho. Kapilitan a, ta awan met ngamin pagtrabahoak, Tatang. Ipadasmo ngamin ti agsapul a. Ket isu met ti ar-aramidek. Mano a tawenen a ni Ibiang ti mangpalpalamut kenka, ket sika ti lalaki. Sika koma a ti agdiskarte para iti pamiliayo. Nasapaka manen, Mare Ibiang. Kapilitan a, Mare. Siak laeng ti adda trabahona. Masapul nga aggagetak tapno saan nga agbisin ti pamiliak. Ay, nawaw. Ni lakaymo ngay? Apay ngamin a dimo pagtrabahoen, Mare? Uray kayatko, awan met mabirukanna a pagtrabahoanna, Mare. Mano a tawenen a sika ti agdisdiskarte, Mare? No adda mabirukan ni lakayko a pagtrabahoanna, siakto met ti mangasikaso kadagiti ubbing, Mare. Makapag-inanaakto met siguro. Kaykayat sa met ngamin ni lakaymo ti agyan idiay balayyo ngem ti agtrabaho. Talaga laeng nga awan pagtrabahoanna, Mare. Sige, agpakadaakon. Sata agistoria no awan trabahok. O sige, agan-annadka met a, Mare. Umayak man, Ibiang, anakko. Ibiang! Awan ni Ibiang ditoy balay, Nanang. Adda trabahona ita. Kasta kadi? Adda kadi masapulyo kenkuana? Awan met ketdi a. Inyegko laeng dagiti orderna ken ni antiyo a Sabet. Nabayadan kadi daytan, Nanang? Wen, nabayadanen. Ala, agtugawkayo pay ngarud ta agkapetayo. Inton maminsan laengen. Barako ti kapemi ditoy, Nanang. Diyo kayat ti barako? Kayatko koma a ngem agdardarasak met ngamin. Dayta la nga agpayso. Umayakto laengen ditoy no malpas ti lakadko. Wen a, Nanang. Always open met ti balay. Nakitak ni kasinsinmo Utap idi kalman, anakko. Ket? Hiring ti pagtrabtrabahoanna ita. No kasta, adda mabalin a ma-applyan idiay, Tatang? Wen. O, adtoy ti cellphone number-na. Kontakem ta dakayo ti agsarita. Ania a posision kano ngay, Tatang? Dayta ti diak nasaludsod. Basta imbagana laeng a hiring-da. Ket no kayatmo, ag-apply-kanto kano. O sige, kontakek ngaruden ti kasinsinko, Tatang. Wen, tapno makapagtrabahoka metten. Kaasi met ni Ibiang, isu ti timmakder nga ama iti mano a tawen. Ay, nawaw, dikay madanagan, Tatang. Bumawiakto. Siak pay ti kunayo. Kumusta ngay ti trabaho nga in-apply-am? Good news, baket. Ay, nawaw. Kayat kadi a sawen dayta a naawatka? Adda met laengen ti pagtrabahoam, lakay? Wen, baket. Siakon ti agtrabaho, sika metten ti mabati ditoy balay. O sige, no kasta ti planom. Wen a, sika metten ti mangasikaso kadagiti ubbing. Kaano a mangrugika iti trabahom? Inton Lunes pay, baket. Kasaritak ngarud ti gayyemko. Part-time laengen ti pagtrabahoak kenkuana. Kapilitan a, ta no agtrabahoak metten, asino ngay ti agbati ditoy balay? Asino ti mangasikaso kadagiti ubbing no agtrabahoka man? Isu ngarud a makisaritaak, lakay. Unaykan, dimo ngamin urayen a malpas ti ibagak kenka sakbayka nga agsao. Ket, naawatka kadi met laeng, Roberto? Ania koma ngay, Tatang? Naawatak a. O di mayaten. Adda met laengen trabahom. Wen a, Tatang. Ni met Ibiang ti agbati idiay balay. Wen a, ta isu met ti babai. Ita, ta sika ti adda trabahona, bumawika metten kenkuana. Ay, nawaw. Saan a masapul nga ulit-ulitenyo dayta, Tatang. Palagip laeng tapno dimo malipatan. Siak met ngaminen ti agbain iti katugangam. Mannakaawat met ketdi ni nanangna, a. Ay, uray man. Uray mannakaawat ti katugangam, sigurado nga adda latta maibagana kenka. Ngamin, mano a tawen a ti anakna ti nagtrabaho. Ay, nawaw, saanmi met a nagayatan ti kastoy, Tatang. Nagayatanyo man ken saan, nakababain latta a ni Ibiang ti mangpalpalamut kenka. Isaganam man ti uniformko dita, Ibiang. Ay, nawaw, bigbigatan ket nangato ti bosesmo, lakay. Tapno mangngegmo, a. Kasla awan met ngamin mangmangngegmo. Saanka met a kasta a sigud a. Awanen ti adu a sao. Isaganam ketdi ti uniformko ken sapatosko tapno saanak a maladaw. Wen, mabiit laeng. Ay, nawaw. Aramidem itan a. Nasapa pay met. Uray nasapa pay, isaganam lattan. Ti kuna ti boss, saan a mabalin a maladawak, ta amangan no isu pay ti pakaikkatak iti trabaho. Agdigoska ngaruden ta isaganak ti uniform ken sapatosmo, lakay. Kasta a. Kasta ti kayatko, Ibiang. Pagserbiannak met. Oy, Ibiang. Ibiang, sadino ti ayanmo aya? Addaak ditoy kusina. Madama ti panagluto. Umayka man biit. Apay kadi aya? Basta umayka, ta adda ibagak kenka. Ania ti ibagam? Madama ti panaglutok, kunak met. Pakiawatmo man ti tsinelasko. Ay, nawaw. Asideg laeng met a. Naa, addaka ngaruden dita. Iyawatmo ketdin. Unayen, Roberto. Dika nagreklamo? Tsinelasmo. Ta parigatennak pay laeng met. Itimplanak pay gayam iti kape. Ania? Dimo kabaelan ti agtimpla aya? Baonka metten a baon. Ay, dinak kasta-kastaen sika, Ibiang. Nalipatam sa met a siak ti agtrabtrabaho tapno adda kanentayo. Ania? Adtoyen ti nateng nga ordermo, Mare Ibiang. Wen gayam, kumusta metten ti trabaho ni Roberto? Nasayaat met, Mare. Nagtrabaho manen ita. Nasayaat met ngarud a no kasta, tapno matulongannaka. Isuna laeng a ta medyo limmastog, Mare. Medyo limmastog? Sipud nangrugi iti trabahona, ket kunam lan asino nga agsasao. Ay, nawaw. Apay kano met? Diak man ammo iti daydiay a tao. Baon met a baon. Nangato pay ti bosesna. Ay, nawaw. Adda laeng trabahona. Nalipatanna nga ita laeng manen a nakapagtrabaho. Mano a tawen met a siak ti nangpakpakan kenkuana. Isu a saan koma a kasta ti ipakpakitana kenka. Ngamin, sika ti timmakder nga ama dagiti annakyo idi awan pay trabahona. Wen ngarud, Mare, makapadismaya ken makapasair iti rikna no dadduma. Agpakadaakon, Mare. Adda ti trabaho ni lakayko ita, ket siak ti agluto iti balonna. Sadino ti naggapgapuam, sika, Ibiang? Iti ayan ni Mare Janet. Ay, nawaw. Ania ti inaramidmo idiay? Napanko inala ti nateng nga orderko kenkuana. Nagpakadaak met kenka. Ti la pappapanam met. Ay, nawaw. Napanko ngarud inala ti nateng nga orderko tapno adda pamigattayo. Ammom nga adda trabahok ita. Dinak bugkawan a ta saanak a tuleng, ay nawaw. Makapaasarka met ngaminen. Agawaam ngaruden ti agluto ta manganak kalpasan ti panagdigosko. Sipud nagtrabahoka, dakkel ti nagbaliwam. Dimmakkel la unayen ti ulom. Limmastogka, Roberto. Apayen, ania ti mapaspasamak ditoy? Apay nga agpinpinnukawkayo nga agassawa? Ta anakyo, nanang, makapaasaren ti ug-ugalinna. Basolko pay ita, Roberto? Sika a, ta sika met ti limmastog. Adda laeng ti trabahom, kastaka. Nala, agtalnakayon. No adda diyo nagkinnaawatan, pagsaritaanyo a. Agbainkayo met kadagiti kaarrubayo. Ay, nagrubbuat met laengen. Apay met a kasdiay, anakko? Ah. Apay a kasdiay ti panagsasao ti asawam kenka? Nangrugi idi adda ti trabahona ket limmastogen, nanang. Ay, nawaw. Ket no mano a tawen a sika ti nangpakpakan kenkuana? Dayta ngarud ti dina mapanunot, nanang. Idi isu ti awan trabahona, nasayaatak latta kenkuana. Ita ta isun ti agtrabaho, ay na, nangato la unay metten ti purruana, nakalaslastog no agsasao. Dimo ngamin ipalubos a kasdiay ti aramidenna kenka, a? Isu a masungbatakon no maminsan ta makapaasar metten. Kurang daydiay. No masapul a prangkaem tapno agnakem ti asawam, aramidem, anakko. Dimo ipalubos ti kasta a tratona kenka. Ha, sika metten ti makaammo a mangi-budget. Dayta laeng ti kuartak. Mano laeng met ti sueldomi? Wen, siakon ti mangi-budget. Kitaem a, dimo saysayangen ta sueldok. Aniat kunam? Ulitem man? Dimo saysayangen ti kuarta, kunak. Saan met ngamin. Sursuruem ti agtipid, ta saan a nalaka ti agsapul iti kuarta. Apay a kastaka metten, Roberto? Ania ti panagkitam kaniak aya? Ania manen ti isyum? Limmastogka la unay sipud naaddaanka iti trabaho. No agsasaoka, kunam lan a sinoka. Ipalagipko laeng a, mano a tawen a siak ti nagtrabaho idi, ngem awan pulos nangngegmo kaniak. Addan sa met ti kayatmo a sawen? Dimmakkelen ti ulom. Nalastogka payen nga agsasao. Adda laeng ti trabahom, kasta metten ti tratom kaniak. Pangaasim a, irespetom ti tao a nangpakan kenka idi awan pay trabahom. Agtalnaka man. Mangibabainka met. Apay, mabutengka a maammuan dagiti tattao ti kalokuam? Ania ti kunam? Ha? Ha? Ibbatam ti imak. Masaksakitanak, Roberto! Saan a siak ti kalkalabanem, Ibiang! Nalabes metten ti kasta nga ar-aramiden ti asawam kenka, Mare. Kitaem a ket nag-blue ta kudelmo. Makapaasar ngarud, Mare. Ay, narigat a kalabanen ti asawa a kasta. Nakunam pay, adda laeng trabahona, nakalipaten. Awan pay makatawenna a nagtrabaho ngem ne, limmastog metten, Mare. Makapadismaya ngarud, Mare. Kasla kayatko ketdi manen ti agtrabaho. Ag-sideline ka latta, Mare. Awan met mangasikaso kadagiti ubbing no full-time ti trabahom. Wen, Mare. Agbirokak iti mabalin a sideline ko tapno saandak nga isi-isien daydiay a Roberto. Ti ammona siguro, ket diak kabaelan a suportaran dagiti ubbing. Ania diay nadamagko, Roberto? Ap-apaem kano met ni baketmo? Wen a, ta makapaasar met ngamin no dadduma, Tatang. Makisaritaka ngamin a nasayaat iti asawam. Kontrolem ta ngiwatmo tapno saan a masair ti riknana. Diak ngarud makontrol ti bagik. Nangruna pay no kasta a madi ti isungsungbatna kaniak. Sika ti agkontrol, anakko. Saan a gapu ta sika ti agtrabtrabaho a ket nalastogka metten. Panunotem a ni Ibiang nga asawam ti nangpakpakan kenka idi awan trabahom. Unayen aya? Sigun kadagiti karrubayo, ket ungetka nga unget sipud nagtrabahoka. Ay, nawaw, tsismosa met dagita. Pangngaasim ta agbalbaliwkan, anakko. Irespetom ti babai a nangpakan kenka idi sika ti awanan. Nadiskarte ni Ibiang, ket ammok a kabaelanna ti mangpanaw kenka no dimo pay la baliwan ti kasta nga aramidmo. Nagkapeka kadin, baket? Saan pay. Ala, agtugawka ngaruden ta agkapeta. Ay, nawaw, saanen. Agtugawka ketdin. Dika madanagan. Saanak nga agunget. Ania ti kinnanmo? Kellaat met a simmingpetka. Namirisko a kammali ti kasdiay nga inar-aramidko, baket. Ania? Husto ni Tatang. Saan a nasayaat no nalastog ti maysa a tao. Wen met ngamin. Pasensiakan wen. Saanen a maulit daydiay, baket. Diak kayat a panawannak. Isu nga aramidek amin a kabaelak tapno dika maupay. Siguraduem laeng, Roberto. Maminsan pay nga agkamalika, talaga a sinaanka. Dayta ti dimo ar-aramiden, baket. Nagbalbaliwakon. Ay, nawaw! Rebbengna laeng nga irespetom ti asawam. Saan laeng a gapu ta dakkel ti naitulongna kenka. No di ket gapu ta isu ket ngarud ti asawam. Liklikam dagiti makapasair a balikas. Iti kasta, ket saan a masaktan ti riknana. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Daytoy alugan ti kayatko, Gabriel, lakay. Mano ngay dayta, baket? Kitaem a, nangina ngem mabalin met a hulugan. Mangiruarta ngarud? Ayna wow, kapilitan a. Iti kasta, ket adda met service ta. Kaano ngarud a mangiruarta? Mabalin inton umay a lawas. Urayek ti sueldok ta isu pay a pang-down payment ta. O, sige. Nayonakto laengen no adda masueldok a. Kapilitan a nayonam a. Wenno saan, kessayan pay laeng ti urnongta. Sika a no umannugotka, di mangiruarak iti kuarta idiay bangko. Wen laengen, kessayanta laengen ti urnongta idiay bangko tapno sigurado. Mangiruarkayo met gayam iti luganyo. Wen, Tatang, tapno adda man met service tayo. Narigat met ngamin ti aglugan ditoy ayantayo, ta schedule met ti biahe. Parikut ti pagluganan no kasta nga awan agbiahe. Wen a, ngem awan met pagparadaanyo. Mabalin met dita ruar, iti igid ti kalsada. Ayna wow. Saan a mabalin a pagparadaanyo ta dalan, ta dalan ket ngarud. Sa pay left and right ket adda kaarrubatayo. Amangan no agririda. Agririda, ano agririda? Mabalin koma dita sangoanan, ngem adu met ti masitasmo. Mabalin ngarud iti asideg ti gate, Tatang. Ririnto dayta kunakto met. Adun ti nangngegko a reklamo maipapan iti dayta a paradaan. Narigat ti gumatang iti lugan no awan usto a pagparadaan. Ayna ni Tatang met. No paradaan laeng ti saritaan, maibirok dayta. Dakayo ketdi met. Kompleto kadi ti pang-down payment ta dita, baket? Wen, kompleto, lakay. Nag-withdraw ka? Ayna wow, isu ngarud ti nagtulaganta. Mabiit laeng ngarud, ta agdigosak. Duata a mapan. Agawaam a ta ne, nag-text ti agent a nakasaritak. Salsaludsodenna no ania nga oras a sumangpetta idiay. Ibagam a mabiit laengen. Ket agawaam ngamin a. Ammom nga adda lakadta ita. Dika nagsagana a nasapa. Mabiit laeng daytoyen. Am-ammonak met. No siak ti aggunay, talaga a napartak. Luganyo kadi dayta, Juana? Ah? Dakayo met gayam, Nana Pidang. Wen, luganmi dayta. Kairuruarmi laeng. Kunak la ketdi no adda bisitami. Luganyo met gayam ti naiparada iti asideg ti gate-mi. Wen, Nana. O, ania ngay ti makunayo iti luganmi? Mayat met. Madlaw a kabarbaraw. Dayta laeng, Nana? Ken nangina sa met dayta. Ay, wen, Nana. Talaga a nangina dayta a lugan. Nangina ngem iti batogmi met ti nagparadaanyo. Ania kunam, Nana? Ah, sika ketdi met. Awan, awan ti kayatko a sawen. Sumrekakon ta adu ti agur-uray a trabaho. Sige, Nana. Agindadamag met daytoy a baket. Talaga a tsismosa. Nakitana laeng ti lugan a naiparada. Rimmuar ketdin. Annay ko, annay ko. Awatenyo man ti karton, Nanang. Ayna wow. Naan-anoka, Linda, anakko? Ayna, naigasgasak ngarud. Kasano met ngamin? Adda nakasali a lugan dita gate. Sapay adda binagkatko a karton. Kitaek man. Dayta ni, o. Kitaem, Nanang. Nagsaniit ketdin. Sabali siguro ti kitkitaem a. Ayna wow, naipet ngarud ti dalan. Sapay adda binagkatko. Asino ti akinlugan iti daydiay aya? Da Juana, anakko. Ayna wow. Apay ngay a ditada a nagparada? Kasaritamto ida a. Ibagam ta medio iyatrasda ti luganda tapno mawayaan ti pagnaantayo. Ay, talaga, Nanang. Ibagakto no maranaak ida. Makisaritaka a nasayaat tapno awan ti parikut. Wen, Nanang, dikay madanagan. Ammok dayta. Adda kadi da Juana, Tata Oscar? Awanda ditoy balay. Nasapada a rimmuar idi agsapa. Luganda dayta, saan kadi, Tata? Wen, luganda ngarud. Pakibaganto man kadakuada, Tata. Pakiatrasda bassit. Saanmi met ketdi nga iparit ti agparada iti dalanmi. Ngem medio iatrasda laeng koma met, Tata. Dayta met ti imbagak kadakuada, ngem agpatangkenda met. Nakasali ngamin iti gate-mi, Tata. Narigat ti rummuar. Nangruna pay no iruarmi met ti motormi. Nalipit la ngaruden ti gate. Bay-am, kasaritakto manen ida. Agyamanak unay, Tata. Awan aniamanna. Bareng denggenda ti ibagak no maammoanda a nagririkayo. Innalam kadi amin a kargata, baket? Daytoy laeng met daydiay. Awan met siguron ti nalipata. Diay bangus ngay? Ay wen, adda idiay likud. Sige. Alaek laengen inton madamdama. Umunakan, ta iparadak nga umuna ti lugan. Dimo liplipatan diay bangus, ha? Wen kadi, danagmo aya. Ay, diay prutas pay gayam. Adda idiay likud. Pakialamto metten. Urayem laengen ta iruarkon. Ay, nawaw, sika metten a. Isu met laeng nga awan iggamam. Ala wen, eh. Rummuarka ngaruden ta iparadak ti lugan. Mangisaganakanto iti juice ken ice. Nasayaat met a nagawidkayon, Juana. Ni Gabriel ngay? Adda idiay ruar, Tatang. Iparadana ti lugan. Ibagam ta medyo iatrasna tapno saan a maisali ti dalan iti karruba. Ay, no. Iatrasna ti? Diay luganyo a makasali ti dalan da Linda. No apay ngamin nga idiay ti pagparadaanyo a? Ay, nawaw. Para dayta lugan laeng. Uhu. Umapal man dagitan, isu a kasta. Inda, teritorioda ngarud. Adda karbenganda dita. Motor laeng ngamin ti serbisda, isu a kasta nga umapalda manen. Wenno saan, ilisim pay laeng dagiti masitasmo. Ta uray iti uneg ti pagparadaanyo. Ay, bay-anyo idiay. Nalipit met no iserrektayo ti lugan. Ay, dayta ti ibagbagak ket. Narigat ti gumatang iti lugan no awan ti ammom a pagparadaan. Makaperhuisiota iti padam a tao. Ania diay ibagbaga ni tatangmo itay? Agrekreklamo kano ni Linda. Ay, nawaw. Ania ti reklamona? Ti service-tayo a. Medyo iatras kano tapno awan ti kaarruba a maperhuisio. Ay, nawaw. Saan met a dakkel ti lugan tapno ibagada a makasali? Dayta kano ngarud ti ririna ken ni Tatang. Pasalsali kano iti kalsada. Apalda la ketdi dayta. Isu met laeng ti kunak ken ni Tatang. Dita latta ikaskaso, baket. Wen, nalipit ti gate. Ngem no para kaniak, ket adda pay laeng met pagnaanda. Masdaawak a. Dayta diay kunada a dakes nga apal. Ay, nawaw. Naimbag laengen ta naranaanka, Juana. Apay, ania ti ibagam? Ta luganyo, mabalin met siguro nga ipaatrasyo bassit. Ta nay, nalipit ti dalan. Awan pagnaanmi. Ammoyo met a limited laeng ti space ditoy ayantayo. Ala man, ipadasmo ti magna, ta makita no talaga a dika umanay dita. Ay, nawaw, makisarsaritaak a nasayaat kenka. Saankayo a paritan nga agparada iti sangoananmi. Ngem ti kaniak laeng, iatrasyo koma met bassit a tapno mawayaan met ti dalanmi. Ay na, managapal a talaga. Aniat kunam? Sika, managapalka a talaga. Naa, ania koma ti apalak ngay? Ta luganyo a hulugan? Uray hulugan, at least adda. Saan a kas kadakayo a motor laeng ti service-na. Ha? Dinak man kusilapan a kasta ta talaga a makitam ti birbirukem. Talaga a nalastog daydiay a Juana, nanang. Wen ngarud, nangngegko ti nagsaritaanyo itay, ket madi ti tabas ti dilana. Ibagana pay laeng nga umap-apalak kano. Agpatulongka laengen ken kapitana, ta umayna kitaen ti luganda. Wenen a, narigatda met a kasarsarita. Uray nasayaat ti pannakaisarita kadakuada no agpatangkenda, awan lat ammokon, nanang. Wen ngarud, amangan no dayta pay ti pagrugian ti gulo. Dayta met ti maysa a pagdandanagak. Sa pay naturedda nga agassawa. Kaano ngarud a mapanka iti ayan ni kapitana? Ita met laeng, nanang, tapno makitana ti lugan a naiparada iti sangoanantayo. Nasaysayaat pay tapno saanda a makapagrason. Wen, nanang, amangan no inton madamdama ket siakto pay ketdi ti padaksenda. Naimbag nga aldawyo, Kapitana. Sika met gayam, Linda. Ania ti masapulmo? Agpatulongak koma kadakayo, Kapitana. Ania a klase ti tulong ti kasapulam? Ti kaarrubami ngamin, Kapitana. Pinagbalinda metten a paradaan ti sangoanan ti balaymi. Nakisaritakami a no mabalin ket medio iatrasda koma, ngem agpatangkenda met. Amangan met no dikay nakisarita a nasayaat. Ay, saan, Kapitana. Nasayaat ti pannakisaritak kadakuada itay. Adda ti in-record-ko ditoy. Pammaneknek a saan a nangato ti bosesko idi nakisaritaak kadakuada. Ala, mabiit laeng ngarud ta agkapeak. Kalpasanna, mapanta iti ayanyo. Kayatko a makita ti lugan nga ibagbagam. Sige, Kapitana, tapno makitayo on the spot. Dayta ti lugan a dakdakamatek, Kapitana. Isu met la gayam, a. Talaga a nalipit daytoy ayanyo. Saanmi met ketdi ida a paritan nga agparada. Ngem kaniak laeng, medio ipaatrasda koma, Kapitana. Ngem dida met maawatan dayta. Asino ti akinkukua iti dayta a lugan? Da Juana, Kapitana. Ti balay ablo ti gate-na ti balayda, usto a kadi? Wen, Kapitana, isu ngarud dayta. Adda ngata tao dita? Addada met itay, Kapitana. Ne, adda rimmuar a lakay. Ah, ni Tata Oscar dayta, Kapitana. Damagentayo no adda da Juana dita balayda. Ni Kapitana met daydiay. Ay, nawaw. Isu nga agpayso. Ania ti ar-aramiden ni Kapitana ditoy? Amangan met no nagpulong daydiay a Linda. Talaga met dayta babai, a. Talaga a managapal. Unayen aya ti kasta nga ugalina. Aginsisingpet laeng no kasta a makisarita. Ngem ammok nga adda latta limed nga apalna. Ni Tatang met ti kasarsaritada. Damagentanto ken ni Tatang no ania ti imbaga ni Kapitana. Wen a, daydiay laeng no ibagana nga addata ditoy. Adda ita. Madama ti panagsaritada. Adda nga agpayso ni Linda. Sigurado nga isu ti nagpulong ken ni Kapitana. Juana, ayan ti asawam? Adda iti siledmi, Tatang. Apay kadi? Rummuarkayo, ta sanguenyo ni Kapitana. Ania? Idi pay ngamin nga ibagbagak nga iatrasyo bassit dayta a lugan, ngem nagpatangkenkayo. Ania ngay ita? Immay ket ngaruden ni Kapitana. Hu, talaga ketdi a managapal daydiay a Linda, a. Nakababain met no ti luganyo ti ilislisianda. Kas makitayo met, o, nalipit ditoy ayantayo. Nalipit ti pangdaan. Ala wenen, siakon ti makisarita ken ni Kapitana. Naimbag nga aldawyo, Kapitana. Ania ti masapulyo? Kasta met kenka, Juana. Pangngaasiyo ta medio iatrasyo ta luganyo tapno adda pagnaan ti kaarrubayo. Ay, nawaw. Nawaya pay met ti dalan, Kapitana. Saanda nga agreklamo no saanda a maapektaran. Unayen aya. Kitaenyo met ti ar-aramidenyo, a. Dikay agbalin a sakit ti ulo kadagiti kaarrubayo. Ay na, Kapitana, apal laeng ni Linda dayta. Saan a gapu ta nagreklamoda ket umapaldan kenka. Kitaem met ta dalanda, a. Makapaasar met. Dimo urayen a dumakkel ti issue. Aramidem ketdi no ania ti maiparbeng tapno awan riri. Sige, iatrasmi ti lugan inton madamdama, Kapitana. Aramidemon ita, ta amangan no pumanawak ket awanto ti mapasamak a kasta. Sige, Kapitana. Dalusanmi pay laeng ti pangiparadaanmi. Adu ngamin ti masetas. Mabalin met a ditoy ti pagparadaanyo. Medio iatrasyo laeng tapno mawayaan met ti pagnaanda. Umayakto manen inton agsapa. Saanen, Kapitana. Nakababain met kadakuada. Ipaigidmo dagiti masetas, Gabriel, lakay. Ay, no. Sapay nagadu dayta. Ay, ket anusam nga ipaigid, a, ta dita laengen ti pangiparadaanta iti luganta. Ania? Umayto kano manen ni Kapitana inton agsapa. Diak met kayat ti masermonan, a, no dita aramiden ti bilinna. Imbes a makainanad a tao. Aramidem ketdin tapno malpasen. Pagtinnulonganta ngarud tapno nabibiit a malpas. Dita ti pangiparadaanyo iti lugan? Wen, Tatang, tapno awan ririda. Ay, no idi koma pay laeng inaramidyo ti kasta, di mayat koma. Ala, dinakamin sermonan, Tatang. Dakayo met laeng ti agar-aramid iti pakaestresanyo. Isu ngarud a sulbarenmi, Tatang. Very good a no kasta. Kas agkakarruba, rumbengna laeng nga irespetotayo ti tunggal maysa. Iti kasta, awan met ti riri. Wenen. Sige, Bassit la a banag dayta a saan a pagkikinnaawatan. Isu a no mabalin pay a maalay ti nasayaat a saritaan, sulbaren a dagusen. Ay, nawaw! No adda diyo nagkinnaawatan iti kaarrubam, pagsaritaanyo a nasayaat. Dimo karkaruen tapno saanen a dumakkel ti issue. Kangrunaan iti amin, irespetom ti kaarrubam tapno irespetodaka met. Dika agbalin a sakit ti ulo iti padam a tao tapno natalinaay ti panagbiagyo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo, Dolor, baket? Ti anakta nga agtrabtrabaho idiay ballasiw taaw, lakay. Ania ti inyawagna? Apay a kasta ti itsuram? Agawid kano met gayam, lakay. Ay, mayat a no agawid. Mano a tawen met a saanta a nakadua ti anakta. Ay. Ay, nawaw. Apay nga agsinnaayka ngay? Kasla saanka a maragsakan nga agawid ti anakta? No agawid ni Jasmine, asino ngayen ti mangted iti kuarta kadata? Awanen a, allowance no more no kasta ti mapasamak. Ay, unaykan, baket. Ania ti napatpateg kenka aya? Kuarta wenno ti anakta? Ay na, Andres, amin a tao ket kasapulanda ti kuarta. Talaga a rupat kuartaka met ania? Kasano a makaramanta iti imported no agawiden ni Jasmine? Ti bukodmo man a pagsayaatan ti pampanunotemon, Dolor. Dakkel ti nagbaliwam, Jasmine, anakko. Ay, nawaw, siak latta met daytoy, Tatang. Pimmudawka, a. Aya? Wen, kaska la artista iti kasta la nga amo. Panagriknak ket kaslaak lusiang, Tatang. Narigat ngamin ti trabahok idiay. Naimbag koma a no adda naipundarko. Awan met ngarud. Dayta nga agpayso ti rigatna. Mano a tawenmo idiay abroad, ket awan met pakakitaanna. Ay, wen ngarud, Tatang. Ay, adda man madlawko ken ni Nanang. Ha? Kasla nauneg ti pampanunotenna. Nabannog laeng siguro ti inam isu a kasta. Dimo lattan ikaskaso. Ti napateg ket nagawidka met laengen. Kaano nga agsublika idiay abroad, Jasmine? Ni Nanang met. Saan kadi nga imbagak kadakayo a saanakon nga ag-abroad? Iti ania a gapu? Narigat ti trabaho idiay abroad, Nanang. Nabayagakon a nagtrabaho idiay, ngem awan a pulos naipundarko. At least, saanka a nailumlom iti utang, ken saankami a nagrigat iti amam, ta adda met impawpaw-itmo a kuarta. Ay, dinak maawatan, Nanang. No saanka nga ag-abroad, pagtrabahuam ngayen. Agsapulak idiay sentro, Nanang. Adayo a dakdakkel ti masueldom no idiay abroad ti pagtrabahuam. Diak kayaten idiay, Nanang. Ay, agpanunotka a nasayaat, anakko. Nagasatka ketdi a, ta dakkel ti sueldom idiay ballasiw taaw. Di sueldom iti makabulan idiay abroad, sueldom iti mano a bulan ditoy lugartayo. Nakapangeddengakon, Nanang. Saanen nga agbaliw dayta. Nagawid met gayamen ti anakmo, Dolor, adingko. Wen, Manang. Ket apay a kasta ti itsuram? Kasla saanka a naragsak. Madanaganak ngarud, manang. Ay, nawaw, ania la unay ti pagdandanagam? Saan kano ngaruden nga agsubli ni Jasmine idiay abroad? Ania koma ita, no dinan kayat ti agsubli idiay abroad? Awanen a, agrigatkami manen iti asawak. Ay, naadingko, tapno ibagak kenka, narigat ti trabaho idiay abroad. Saan a kas karina ti agabroad. Wen a, ngem mayat met ti sueldo. No ania ti desision ti anakmo, isu ti respetom. Sigurado nga adda makagapu no apay a dinan kayat ti agsubli idiay. Ania la unay ti pampanunotem, nanang? Ania ngata no agabroadka manen, Jasmine? Agaplayak ngarud iti trabaho idiay sentro, nanang. Maymayat idiay abroad. Kas kanayonko nga ibaga kadakayo, narigat ti trabaho idiay abroad. Dakkel nga agpayso ti sueldok, ngem awan ti mabatbati no dadduma. Dawatkayo met a dawat. Naa, basolko ita no awan ti pundarmo. Basta, diakon kayat ti agabroad, nanang. Agpanunotka man a naimbag sika, Jasmine. Nagasatka ketdi a ta nasingpet ti amom idiay. Uray ania pay ti bagbagayo. Saanakon nga agsubli idiay, nanang. Ay na, dika agpampanunot a talaga. Apay ngamin nga ipilitmo nga agabroad ti anakta no dina kayat? Agtalnaka man sika, Andres. Napnapanan ti utekmo aya, baket? Ay, nawaw. Kasla siak pay laeng met ti awan ti utekna ita. Siak la ngaruden ti agpampanunot iti pamuspusan tapno saantayo nga agbisin. Kasta ti pamuspusam, ti anakta lattan ti namnamaem. Isu nga awan a pulos ti pundarna, ta kastaka. Dawatka a dawat kenkuana, ket ammom met a mangrugrugi pay laeng. No dika mapagustuan, nagadu nga ibagbagam. Natural, anakta daydiay. Sikanto pay idiay, kabutengmo ti agabroad. No kasta ti kapanunotam, di sika laengen ti agabroad. Ania? Sika laengen ti agabroad, kunak. Total, nalaingka met. Kitaem, agsasaoka dita, kasla nalaka. Ali a, sika ti mangaramid. Apay a kasdiay ti text mo kaniak? Nagapakami ngarud ken ni Nanang. Ania't nagapaanyo? Ipilitna nga agabroadak, ket diak ngarud kayat. Talaga a rupat kuarta dayta nga inam. Sipud pay idi, agtiptipidak idiay abroad, ket isu gastos met a gastos. No saanko nga ikkan, makaunget pay kaniak. Nagadu a text na. Ania't kuna ni tatangmo ngay? At least ni tatang, maawatannak. Ni nanangmo laeng ngarud ti parikut. Ania ngata no agabangta laengen idiay sentro? Agbirokta iti pagtrabahuanta idiay. Wen sa laengen, maymayat ti kasta. Tapno saannak a makitkita ni Nanang, ta pagpupudotannak ngamin ket. Agdendenna met gayamen da Jasmine ken Ernie, Dolor, adingko. Asino ti nakadamagam, Manang? Naranaak ida iti maysa a grocery store idiay sentro. Isu met ti kayatda. Naglablabeska ngamin, isu nga immadayuda. Saan a, dinak laeng ngamin maawatan daydiay a babai. Narigat met ngamin a no ti nagbannoganna ti namnamaenyo. Talaga a saanda a makapundar no dawatkayo a dawat. Saan met siguro a dakes no agdawatak, ta no saan a gapu kaniak, saan a nayanak dayta a Jasmine. Ay, naadingko, saan a dakes ti agdawat, ngem ditay ngamin kanayonen a, tapno dida agrebelde. Sapay maysaka met a gastadora. Addaka met gayam, Jasmine, anakko. Nangyegak iti abastoyo, Tatang. Pagtrabtrabahuam ita aya? Iti maysa a fast food restaurant idiay sentro, Tatang. Naimbag laengen a, ta adda birokam, anakko. Wen met ketdi, Tatang, tinulongannak ti nobio. Kumusta met gayam ni Ernie? Nasayaat met. Busy met iti trabahona. Awan planoyo nga agkallaysa? Adda, ngem iyurnonganmi pay a, tapno saankami nga agdawat kadakayo. Mayat dayta, anakko. Agurnongkayo para iti masakbayanyo. Ni, apay daydiay? Ni, ni nanangmo a, napudot man ti ulonan. Lumabasak, Auntie Biron. Nay, sadino ti naggapuam, nakong? Dita balay, Auntie. Nangitulodak iti abasto da nanang ken tatang. Naimbag pay dagiti dadakkelmo. Nangyegak a, Auntie, tapno saan nga isu pay a pagparikutanda. Ay, wen a, makatipidda pay. Nangina ti magatgatang dita store. Wen ngarud, Auntie. Ay, wen gayam, nakasaritam kadi ni nanangmo? Saan, Auntie. Impanalpaakna met ti ridaw idi addaak idiay balay. No agsasao ngamin ni nanangmo, kasla nadagsen la unay ti basolmo kenkuana. Ti kayatna ngarud ket agabroadak manen, Auntie. Ay, narigat ti kasta. Ala, sumrekka pay ta agkapeta, anakkong. Saanen, Auntie. Agur-uray ni Ernie iti boarding house mi. Ken diak kayat ti marabian ta adda trabahok inton bigat. Ala ngarud, inton maminsanton. Agan-annadka, kaanakan. Ilaklako ni Manang Ansing diay balayda, baket. Amangan kunak no kursunadam daydiay, ta gatangenta. Apay nga ilakona? Wen a, ta iti ayan ni lakayna ti pagnaedanda. No kayatmo, mapanta kitaen inton bigat. Nakitakon ti balayda. Ania't makunam? Mabalinen daydiay. Damagem no mano ti panangilakoda idiay. No kayata ti budget, di gatangenta. O sige, mapanak iti ayanda inton madamdama. Wen a, tapno ammota met laeng. Maymayat no adda balayta, sakbay nga agkallaysata. Umanay met siguro ti urnongta iti mano a tawen. Siguro a. Tawaramto a no mano ti ibagada a presio. Asino diay immawag, Andres? Ti anakta, baket. Apay kano? No kayatta, agpasiarta kano iti lugarda. Adda met gayam ginatangda a balay. Aya? Wen, ken agkallaysada kano metten ken Ernie. Ania? Makitam, idi saanta a dumawdawat, addan naipundarda. Nakagatangda payen iti balayda. Wen a, ngem nagrigatta met iti mano a tawen. Naan-anusan ti dilata ken noodles. Saan met a kanayon, baket? Kaaduan ket nateng latta ta nagagetak met nga agmula. Oh, ania, mapanta inton bigat? Masadutak a mapan. Sika a, no kayatmo ti mapan iti ayanda, di mapanka. Ay, nawaw. Agpudnoka man kaniak, baket. Nasakit kadi ti nakemmo iti anakta nga agingga ita? Kasano, ket tangken ulo met. Awan denggenna a sao. Medio dakkel met gayam ti balay a ginatangyo, Ernie. Nanginan sa met daytoy. Tinawaranmi, Tatang. Naimbag laengen ta impatawarda. Maymayaten ti kastoy ngem ti awan. At least, adda pagnaedanyo kalpasan ti kallaysayo. Wen, Tatang, nagastosto met ngamin ti agabang. Ay, wen a, adayo a natipid no adda ti bukodmo a balay. Ta imbes a pagbayadmo iti abang, igatangyo ketdi iti masapsapulyo. Wen, Tatang. Oh, agkapetayo pay, Tatang, Ernie. Adda pay kamote. Naggapuan ti kamote. Ginatang ni Tatang. Ha, sayang. Adu ti immulak a kamote idiay, anakko. Okay laeng dayta, Tatang. Tapno makaramantayo met a iti sabali a variety. Mayat ti balay a ginatang da Jasmine, baket. Ania koma ita? Na, kitaem man, nakaurnongda idi saanta a nagdawdawat iti kuarta. Adda manen ti kayatmo a sawen a? Naragsak ti biag no saan nga agbalin a dadagsen dagiti nagannak. Ania ngarud ti kayatmo nga aramidek? Na. Agul-ulimekak laeng. Siempre, dumawatak iti kuarta, ngamin, anakta met daydiay. Rupat kuarta talaga daytoy. Wen, baket wen? Anakta ni Jasmine, ngem aglablabeska met. Dayta agdawat iti kuarta ti paglaingam. Naimbag koma a no gastosem iti nasayaat. Saan met ta no dadduma, saysayangem laeng ti kuarta. No agsasaoka, kasla basolko nga awan naipundarda. Ay, sus. Panunotem, Andres, nairanudka iti kuarta nga impawpaw-itna. Nairanudak ngem sika ti kadakkelan. Mano laeng met ti itedmo kaniak ngay? Ti damagko ket agkasaren da Jasmine ken Ernie, adingko. Wen, manang. Nakitak met laeng ti ginatangda a balay. Medyo dakkel met. Ania koma ita? Ay, nawaw. Kasla saanka a naragsak nga addan naipundarda. Agingga ita, ket nasakit ti nakemko iti dayta a tao. Saan la a natungpal ti kayatmo nga agabroad ti anakmo, kastakan. Responsibilidadna daydiay, ania? Ay, naadingko. Maymayat met laeng no agdisnudo a mangtedda iti kuarta. No adda itedda, ay ket pagyamanantayo. Ngem no awan, ditay ida obligaen. Adda dagiti annak a ti kayatda ket agdisnudoda a mangted. Dida kayat a dawdawatam ida. Oho! Ditay koma agbalin a dadagsen. Nangruna no mangrugrugida pay laeng tapno dida mailumlom iti utang. No napasayaatda ti biagda, datayo met laeng a nagannak ti mairanod. Congratulations kadakayo a dua, Jasmine, Ernie. Agyamankami, Nanang. Agyamankami, ta nakaumaykayo, Nanang. Panawankayo pay, ta asikasuenmi dagiti bisitatayo. Sige laeng, Nanang, awan parikut ita. Adda madlawko ken Nanang ita. Wen ngarud, mayat ti isemna kaniak. Ken kinasaritanak payen. Nakaamiris siguron ti inam. Isu a kasta, baket. Sapay la koma, lakay. Adda gayam grocery ken bake shop da Jasmine ken Ernie, adingko? Adda, Manang. Ay, nawaw. Talaga nga asensadodan a. Pasiarentanto man. Kaano? Inton Sabado a no awan aramidem. Ay, wen, mabalin. Awan met ketdi lakadko. Inton Sabado ngarud, dagasenkanto ditoy balayyo. Ay, wen, adingko. Naimbag nga aldawmo, Jasmine, kaanakan. Ania ti ar-aramidenyo ditoy bakery, Nanang, Auntie Veron? Umaykami, ta ramananmi ti tinapayyo. Ay, wen, kalutluto laeng dagita, Nanang. Ania ti bestselleryo ngay? Naimas latta met amin, Nanang. Agpilikayo a no ania ti kayatyo ta i-serve ko. No siak, kayatko diay violet. Kasla naimas met ngamin, balasangko. Sika ngay, Nanang? Uray siak, kayatko met diay violet. Maysa laeng, ta ramanak pay sakbay a nayonak ti gatangek. Ay, Nanang, uray diyon bayadan. Libre, ta first time yo ti immay ditoy. Ngem inton sumaruno, agsingirakton. Adda ginatangko a tinapay, Andres lakay. Ay, nawaw. Nangalaam met iti dayta. Inted ni Jasmine. Naggapukami iti bakery da itay. Ay, sus. Amangan no dinawatmo manen. Saan a. Disnudo nga intedna dayta. No kasta, nasayaatkayon a dua. Wen, awanen ti sakit ti nakemmi iti tunggal maysa, lakay. Nagsayaat ngaruden no kasta. Saan nga isu pay a mapampanunot, makapa-stress. Wen ngarud, lakay. Maawatakon ita no apay a kanayondak a bagbagaan. Madi nga agpayso no dawattayo a dawat kadagiti annaktayo, nangruna no agrugrugida pay laeng. Maymayat no disnudo nga itedda. Madi met laeng no obligaentayo ida, ta talaga nga agririda a. Nangruna pay no kanayonentayo ti agdawat. Wen, lakay, saan a gapu ta anaktayo ket obligaentayo ida. Wen a, no ania ti kabaelanda nga ited, pagyamanantayo. Ay, nawaw! Saantayo nga obligaen dagiti annaktayo no mano ti itedda. No ania ti kabaelanda nga ited, pagyamanantayo ketdi koma. Ditay agbalin a padagsen kadakuada, tapno dida mailumlom iti rigat ket agprogreso met ti biagda. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.